Okushaba kwatandika shaaha ina z'akasheeshe kandi kwayebemberwa Rev Moses Naturinda, Chaplain wa Kyogera Community, beitu okubuurira kwakorwa Rev Canon Arthur Twine. N'eki arikugamba omu Rungyereza, egambe na philosophy y'omurimo gwawe. Ekanisa yaakoresa ekiro eki kutandika ehururu ey'okwombekyera Mukama. Aba nibenda kumariira ekyombeko ekiriho amaduuka agaraagume nigataahiza ekanisa. Okwombeka kandi okwombekyera Mukama n'ekintu kikuru munonga. Ekirungi kirimu, Mukama naagira omu kigambo kye ekirikwera nka nitutuura omu maju marungi agombekire kurungi agaboneire, ati reero enju yangye egume eri omushaka. Mbwenu okwombekyera Mukama ni kikuru, one kirimu entunguuka, kyegyesa abantu okukurakurana, kyegyesa abantu kugyenda omu maisho, kandi kyegyesa n'ekanisa ya Kristo okworeka ngu terikushabiiriza kureka neekora omurimo gwayo okugwihikiiriza kandi ekaba ekanisa self sustained church of God. Kandi puroguraamu egi ahi twahika feeza egi ehweire ey'okushakaara kandi twateera n'edaari mbwenu tutsigaire okukinga n'okuteera purasita n'ebindi kandi ebiri estimated around 108 million. Kandi nitushaba Mukama esente ezo azituheereze, ekizimbe eki kihwe, kitandike okutaahiza ekanisa. Aba nimubaasa kutuhwera esimu ya Mothers Union Leader 0783 19 79 6. Eya Airtel ni 0701 96 93 47. Abakazi ba Kyogera kutandika purojekiti egi nikituheereza omuhimbo gw'okumanya ngu really ekanisa eriyo neija kwemerera eyemereizeho ahabw'okuba nitwenda a self sustaining church, ekanisa eine emizi ehami kandi ekyo nikiija bwanyima twagira investments nk'ezi eziraataahize ekanisa haza omurimo gwa Mukama gukagyenda omu maisho. Banywani baitu aba Rugazi, aba Katete, Kabale Church of Uganda n'abantu mwena abaruga Kyenshama mwena mwena n'Abakristaayo. Omuganda oruteerane rw'eminyeeto omuri Fort Portal ruhendeire eminyeeto eyorekire kukwatwaho ngu tibakugijwanzya mu puroguraamu za gavumenti. Enteekaniza za gavumenti rundi government programs ezibaireho, ensinganto tizejumbiire muno kwija mu government programs. Nosanga obu bakuba nibakora zinu meetings mu districts rundi ha byaro, tibakweta nsinganto rundi kubagambira kwija. Abebembezi b'ensinganto naitwe tukufwayo kurora ngu buli program yoona eyaija we involve the youth. Omukuru guri nti kuzonzoora kuserra amaani gaitu n'obusobozi bwaitu nk'abatsigazi, discovering our potential. Tutaso kugamba amaani gaitu gabe gabuzire, yes, nitusiisa muno obwire obwingi muno nituhagira Arsenal, Chelsea, Liverpool, obwire obwingi nitubumarra omu, baitu tutukwasire bunu obwire kubumarra mu bintu eby'enkurakurana. Oruteerane oru rubaire rutebeekanisiibwe n'ekigyendererwa ky'okuhwera eminyeeto okumanya amaani gaayo omu kureetaho empinduka, okukira munonga omu kutensyeza emyanya yaabo ei barikurugamu. Come we see our challenges, we see our weaknesses, we see our potentials, that is self awareness. Youth, we are ready to change our Uganda, but there is a way that we lack that commitment. Have different avenues from LC1 councils where we have representatives are the youth. Are we utilizing them? The answer is no. The youth are not taken as a priority in Uganda. Recently I saw when the International Youth Day, which is internationally recognized on the calendar, being postponed just because the country has no funds. Gashakwa Ssenyomo Gideon na Jonan Tusingwire.